Aban Polísia Nasionál Timor-Leste sei taka dalan husi diresaun Komité Sentrál Fretilin to'o Parlamentu Nasionál oin. Portavós PNTL, Superintendente Xefe Polísia João Belo dos Reis hateten, relasiona fúnebre ba eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé sei hala'o iha loron aban, PNTL sei taka dalan husi diresaun Komité Sentrál Fretilin Comoro to'o Parlamentu Nasionál oin. Nune'e nia husu ba sidadaun hotu atu koopera ho autoridade seguransa, nune'e labele hamosu engarrafamentu iha prosesu fúnebre eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nian. Polísia Nasionál Timor-Leste halo ona mapamentu ba rute ne'ebé aban sei uza hodi halo movimentu ba ita-nia mate-isin Exelénsia eis-Prezidente Lú-Olo nian, ne'ebé husu apoiu ba sidadaun hotu-hotu, ba fatin ne'ebé mak aban ami sei blokeia, husu ita-boot sira-nia pasiénsia, ita-boot sira-nia vontade atu labele liu fatin ne'ebá, tanba fatin ne'e aban sei blokeia, depois de prosesu remata, ita-boot sira bele kontinua uza. Tuir oráriu, antes ba haloot saudozu iha Jardim dos Reis Metinaro, sei hala'o uluk misa requiem iha Igreja Katedrál Tuku 10. Jacinto Marques, GMN.